Nyob zoo cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Yog leej twg los saib Tub Kueeb tus kheej YouTube thov cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus ho los pab đăng ký txhawb nqa Tub Kueeb thiab, es Tub Kueeb thiaj muaj lub dag lub zog tawm video rau cov niam cov txiv thiab tsoom saib cov phooj ywg sawv daws tau saib ua ke. Tam sim no Tub Kueeb ces mos mos liab li tsis paub ua dab tsi kiag, niaj hnub ua si thiab niaj ua si nyob tau luag ntxhi xwb, yeej tsis paub nyuaj siab dab tsi kiag. Thaum me me ces nyob tau kaj siab lug li no xwb, lub siab xav tau dab tsi ces mus ua dab tsi, lub siab xav mus khaws nkaus pob muaj ib ntawm no sab tug. Lub siab xav tau li cas ces ua si li ntawd xwb. Thaum peb lub cev ntaj ntsug tseem me mas yus yeej tsis muaj kev nyuaj siab li ib tsoom saib thiab cov phooj ywg sawv daws txhua tus. Cas peb loj zuj zus no, hauj lwm yuav npau taws, yus yuav txhawj hlob txhawj yau txhawj tag ib puas tsav yam li tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua tus. Xav kom lub sij hawm tig tau rov qab, lub nyoog rov qab rub tau luv es yus yuav muab rub kom yus rov qab me me mos mos liab ib yam tej me nyuam no xwb thiaj tsis muaj kev nyuaj siab os cov niam cov txiv thiab tsoom saib sawv daws. Tiam sis peb ua neej nyob lub caij nyoog nws dhau mus thiaj tsis tau rov. Lub cev ntaj ntsug yog yus muaj hnub nyoog lawm ces thiaj tsis tau rov qab os tsoom saib thiab cov phooj ywg. Yog li ntawd, kuv thiaj muab tham pem me ntsis ua si rau hauv no xwb cov phooj ywg thiab cov niam cov txiv. Nco ntsoov hais tias nej sawv daws tuaj saib Tub Kueeb ua si ntawm no nej sawv daws txhob hnov qab, nco ntsoov pab nias đăng ký kênh los yog tiv tam subscribe rau Tub Kueeb thiab. Meskas hais tias subscriber no ho lus Thaib ces hais tias ติดตาม, ติดตาม no na. Ces thov sawv daws pab tiv tam txhawb nqa Tub Kueeb thiab, es Tub Kueeb thiaj li kaj siab thiab Tub Kueeb thiaj li xav tawm video kom ntau ntau thaum uas me me yaus no txog thaum uas nws hluas nraug no tsoom saib thiab cov niam cov txiv sawv daws txhua tus. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws txhua leej txhua tus tuaj saib Tub Kueeb yuav tuaj txhawb dej siab, yuav tuaj nias กดไลค์ กดแชร์, yuav tuaj nias chia sẻ, đăng ký, subscribe rau Tub Kueeb kom Tub Kueeb loj sai sai, kom Tub Kueeb khuem khuem, Tub Kueeb yuav mus yuav nyab los rau npaum yog. Yog li ntawd kuv coj nej cov niam cov txiv sawv daws los saib li no xwb, peb mam sib ntsib dua daim video txuas ntxiv, nyob zoo sawv daws txhua tus.